Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keram keu zie 18 kum 2022 hemamai gu Zeme News ma nsa, i ne haimena hangge Zeme kune pau gai ra de lei. Konchok Stanzin ne sa ze Jammu and Kashmir, Ladakh taige Chiname ne mobile tower post ze kechum teleu gai ze lamui lei ze kacheu lei. Aize Chiname ne mobile tower post kateleube ze China benai Ladakh gu border taising gene Ladakh kena ze tower post ze Chiname ne teleu gai de lei ze kacheu lei. Zai Konchok Stanzin kacheubepeu ne sa ze chi Ladakh ge keloa kereu ke kat chuna riâ changbe mobile 4G network ze ngga ze lamui rei lei ze sa lei. Zai Assam ge nzenai keram keu zie 17 ntak mai ge Bolero pickup accident tewbe gene mina hang mengeume chai di zai mina hang 20 riâ gume hezam de lei ze kacheu lei. Zai aime bau ze Bihu kangibe ge lim lu ze penui kilamme wangkakdaibe gene gari ze accident tew ze mina hang mengeume chai di zai mina hang 20me kahezam de lei ze kacheu lei. Zai chi gari accident tewbe gene chai dime heleume hangchum zai rahangme hangna lei ze sa lei. Zai aize chaime bau ze North Karbi keloabe benai Purani Garage keloame lei ze sa lei. Zai mina hang 20me kahezam bau du ze Gohpur Hospital, Tezpur ge penui je teleu ra hangge admit tew gai de lei ze sa lei. Zai Russiame ne pe peirei tinggîm space ge Elon Musk deirei ge kelak yilangbe peu ze herei ra hangge satellite tew nsia ra hangge zai Elon Musk ze herei ra hangge samhat kaibe ze peu gai de lei ze kacheu lei. Zai Elon Musk kacheube peu ze kedeirei ge kelak yilangbe peu de lei. Chipau ziegene Elon Musk kacheube peu ne pe gu satellite ze Ukraineme hangge nga ze pei gai beibe gene Ukraineme ne Russiame gu henei battle warship henei kahereibe gu henei dilangbe ze Ukraineme ne Elon Musk gu satellite ne teitatew lu ze kamsia ni de lei ze Russiame ne sa lei. Chipau ziegene Russiame ne declare tew gai ze Elon Musk kedeirei ge kelak yilangbe peu ne Ukraineme hangge kangngabe tew ze satellite pei ze penui teitatew ra hangge satellite pei beibe ziegene Elon Musk du ze Russiame nai Elon Musk ze enemy zai heteurei ma de lei acheu lei du Elon Musk gu pe peirei space ge pe gu satellite bambe ze kamsia ze kapkeu ne ra hangge Russiame ne declare pei gai de lei zai Elon Musk ze du herei ra hangge Russiame ne declare tew gai de lei. Zai Russiame ne Ukraine Kharkiv City Central District kacheube ge air strike tew ze missile kedi kedibe mpatkeu beibe gene mina hangkat chai di zai mina hang 18me hezam de lei ze kacheu lei. Zai Russiame chipaîme ramme ne Ukrainian kedei Mariupol City ge gut lu ze Russia chipaîme leine je surrender tew kam ra hangge rang gai bei de lei. Kagene chuna riâ changbe Ukraineme ramme surrender tew mei tew ma mei acheube mâ du declare chime rei de lei. Zai Russiame ne sa ze aipaube Mariupol City a penui ne capture tewbe ze success de lei, penui hangge kedei chang gu de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Mariupol City ge bam leine ze chipaîme ndaiki ge Ukrainianme gu chipaîme la mei kacheume je surrender tew kam ra hangge Russiame ne rang gai de lei. Zaine aize Russiame gu Ukrainian kedei ge hereitew gaibe ge Mariupol kacheube city ze hereitewbe ge du hereitew ndi lang lei zai penui ne hereitewbe ge tewmi langbe city lei ze kacheu lei. Chipau ziegene aipaube city Mariupol City za Russiame ne capture tew ne lei, penui gu kedei hangge chang gu de lei ze kacheu lei. Kagene chuna riâ changbe Ukraineme ne aipaube ndeu ge surrender tew mei tew ma mei kacheube ze mâ du chima lamui rei lei. Zai the Assam State Disaster Management Authority, ASDMA me ne nzenai ntak mai ge sa ze Assam ge pelane tew ze tingrui ka'nchibe zai ting kakecheibe zai tingkai guibe gene pelane tew ze ziemmena keringbe ga gai dibe hang 14me keringbe ga gai de lei ze sa lei. Zai ndamai keramkeu hezie 16 kum 2022 kam mai ge the Assam State Disaster Management Authority, ASDMA me ne sa ze pelane tew ze Assam ge tingrui ka'nchibe benai tingkai guibe gene mina hang tesetme chai chang di de lei ze kacheu lei. Kane the Assam State Disaster Management Authority me ne nzenai keramkeu hezie 17 kum 2022 ntak mai ge sa dai ze Assam ge tingrui ka'nchibe benai tingkai gui ka'nchibe gene pelane tew ze hang 14me chai chang de lei ze sa lei. Zai namai luge tingrui ka'nchibe gene Assam ge ziemmena kechaibe runne mak ze heki ramme zai kedadabe property ramme du tew nsia kam nibe anui ngau de lei. Chipau ziegene anui haimena aipaube tingrui ka'nchibe ge lungbe ge nting ze lung ra hangge, zai mi mâtâtewbe ge du mak ta leine nting ze tew ra zai tingrui ka'nchibe lo, zai tingkai gui ka'nchibe lo, helapat ze mâtâtewme ra hangge, Zeme News ma nsa lam gene nangnui haimena je rang gai kedai de lei. Aigene namai gu Zeme News mansa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.